Hai guys, maaf aku nggak pernah bikin video, maaf banget soalnya ini aku lagi sering-sering lupa kalau buat konten. Maaf ya, maaf. Biasa aku mau mukbang, ya ini dia. Kalian kelihatan ya? Udah. Yang pertama apa ya itu? Ini sesuai dengan judul ya, mukbang. Tuh lihat ya, tuh lihat itu. Oke, ini ada permen bola. Mulai jadi coklat. Lanjut air putih. Suaranya. Bismillahirrahmanirrahim. Next apa lagi? Komen di bawah.